De'pa nengka uruntu iya. Okkona kampotta e. 45 taung umurukku. De'pa nengka uruntu tau rengi amma'na lo Mekkah. Aja mojo na lo Mekkah. Iya moro ko malasai. Nassuroammi akka jolo. Sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini sepatutnya kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari sekian banyak karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga malam ini kita bisa hadir di tempat yang penuh barakah. Mudah-mudahan itu mancaji laleng asalamakeng ri lino, lebih-lebih di akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirul anbiya, nabi paccappureng pole siaga-eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Sekarang ini ada pemahaman beredar bahwa kita tidak perlu berdoa. Apalagi ko puraki naseng massempajang, magi na to millau doang. Na doang manenni ise'na sempajangnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala de nengka namangingngi mite atanna millau doang. Justru napoji Puang Allah Ta'ala narekko engka atanna simata millau doang. Bahkan orang yang paling banyak doanya itu adalah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Rasulullah itulah orang yang paling banyak doanya kepada Allah. Seandainya kita saja ini dilarang berdoa, Rasulullah pun lebih pertama berhenti berdoa. Pa ero Nabitta, seddi Nabi, yakko melo pattulunna Puang Allah Ta'ala tanpa berdoa dan langsung datang. Tapi justru Rasulullah itu orang yang paling banyak berdoa kepada Allah. Bahkan nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, hampir semua nabi Allah itu punya doa tersendiri. Nabi Ibrahim wettunna melo yappiattama apie, bahkan ko lilenna apie, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukupni Puang Allah Ta'ala ini to. Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Rasulullah, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Jadi, yakko makkedaki de' willau doang nasaba iyaro sempajangnge doang manenni ise'na, tabe, de' namangingngi Puang Allah Ta'ala tu mite atanna millau doang. Selanjutnya, kenapa kita ini harus selalu berdoa? Nomoro siddi, iyatu turu to millau doang tau nisseng alena hamba, ata. Jadi itu turu to millau doang nisseng alena makkeda iya ata maje kasi. Saya ini hamba, punya keterbatasan, punya kelemahan, punya kekurangan. Itu orang yang mengerti tentang dirinya bahwa saya ini hamba, maka mereka banyak berdoa kepada Allah. Inatu namping engka paddoanna paggurang agamata. Allahumma inni dhaifun. E Puang, malemmaka tu iya kasi. Saya ini lemah. Faqawwimi, berikanlah kami kekuatan. Nisseng alena makkeda iya Puang malemmaka kasi. Tanrangenna idi rupa tau malemmaki, penaki matoa, pena madodong. Engkaga pena matoa, pena magala? Degaga. Iya mana meni napong makkeda, "Cauni." Nah. Pena kada cauni. Labe'ni. Aga tu sappo sa cauni. Iya kan? Coba. Merasa diri lemah. Naisseng alena. Ina tu namawata yakkongkata, de nisseng alena. Selalu merasa hebat. Selalu merasa banyak harta, tinggi jabatan, pada akhirnya lupa dengan Allah. Tena namelo melo doa. Jadi ko isseng ale makkeda idi malemmaki kasi, minta kepada Allah kekuatan. Iya. Ite gare'na ko to soro tudang-tudang, yaregi to soro maccamming-camming idi. Tangnga-tangnga le takkeda la matoa tongenna rupa leda. Ya biasa mabela mopi te itiro, kado ke ustaz si. Kukui maderri majjama ni, nasa idi ke je tu ustaz. Ih, pekko yaseng naseng. Cauni. Matoani naseng. Naisseng alena ro. Sementara engka tau tuli nisseng alena matoa. Tuli lele makkutanangi makkeda mage jerona makabur pakkitakku. Sangini je umurutta naseng kepala rua, makko metto mani tu, iya tu yaseng cauni. Purani. Nah, tentunya hadirin wal hadirat dirahmati Allah, pentingnya berdoa. Apalagi tu yasengnge paddoa, Pak. Makanya Nabitta, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Doa itu otaknya. Otakna pakkasiwiang itu melo doangnge. Bahkan berdoa itu bagian daripada berzikir sebenarnya. Inti zikir itu zakara, mengingat. Ketika kita berdoa, yakin tumpuan ingatan kita itu pasti pada Allah. Ya, kutu melo doa tu, insya Allah. Iya. Mega rupanna carana tu melo doa. Engka melo doa terri, engka melo doa mattiling. Kasi kapang tertentu to melo doa mattiling. Siladde kasi pattuju ero. Gangkanna mattiling. Batena tu pattuju ero. Begitulah orang yang berdoa mengingat Allah, berzikir kepada Allah. Terus ini teman-teman lebih ke hadir, sambungan daripada doa ini bukan hanya merasa dirinya lemah, tapi fa inni faqirun. Puang, iya kasi serba kekurangan. Saya ini fakir. Fa aghnini, berikanlah kami kekayaan. Dina tu paja millau, apa itu ku Puang Allah Ta'ala maringi asogireng, namo mapeddiki, tabe ya. Apa itu sogi e menurut agama beda menurut manusia. Menurut manusia, menurut pakkita mata. Tapi ko menurut Puang Allah Ta'ala, menurut agamata, bukan yang dikatakan kaya orang yang banyak hartanya. Laisal ghina bi kasratil mali. Bukan orang yang kaya itu adalah orang yang banyak hartanya, walakinnal ghina ghina nafs. Yasengnge sogi, sogi ati, sogi pappinedding. Mega tau, mega waramparanna, ternyata de nulle matinroe. De natinro. Nawa-nawai manengi waramparanna, de natenna nasaba magai. Tidak tumpuannya pada Allah. Mungkin biasa talami atau biasa kelinga curita makkeda engka tau ro kasi sikola lo ustaz e ko yolo bolana niti makkeda, "Wi, marigi Puang Aji, mangaji ni masigi e, melo massempajang mangaribi tau e. Kamupi turi tudang okkoro yolo bolana." Natumpa ulunna. Pura sissa lalo si, "Wi, kamupi." Melo sillo massempajang subuh ustaz e, "Wi, kamupi." Woi, de na cocok, de na yenreki Puang Aji ko makkoi. Magi tu Pung Aji, onna mopa je wenni nasawe. Pitu je otoku mala nasa mala lo pikkiriki kade, lo kege ro pitue, salama mogi ro maga mogi. Magi nakkoro nasaba de napasanre ko Puang Allah Ta'ala, nasaba de naringerra ko Puangnge. Coba gare idi mana tu sini tomatoa malebbi kengke hadere, waramparatta agatta ko mai, yena pura sarakka ko Puangnge, Puangnge missengi, tenna pappineddingi. Toh? Puraki mattana to melo doang ke tu Puangnge, pura tanangi, idi mana missengi. Selesai. Tello mabbalu cedde lapangelli, eto makkeda alhamdulillah mettomi dalleko sewe, pura natoro Puangnge, tenna pappineddingi. Namo mani cedde iya lapangelli. Sementara engka tau lini sama pasanre, de nakanillo doang, megani lapangelli, selalu merasa sedikit sini tomatoa malebbi kengke hadere. Wih, pura biasa siko. Yako makkui biasa tassiko. Siapa yang disalahkan? Kadang menyalahkan dirinya sendiri. Bakka biasa naceri lakkenna. Aga ji tengnga mukka to ku. Deje mutampa i kapa to ku nappa mukka. Engka gari pattampa'na. Ku makkero tampa iro anu iro to ku nappa mukka. Siapa yang disalahkan? Bukan justru kembalinya pada Allah, tapi justru selalu menyalahkan dirinya. Naceri ni lakkenna, naceri anakna, naceri. Kenapa? Inilah orang yang tidak mau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Bahkan sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Wa inni zalilun, kami ini zalim, kami ini hina. Itu sebenarnya di rupa tau matunaki. Kenapa kita hina? Tercipta dari air mani. Tapi kita minta kemuliaan pada apa? Minta kemuliaan pada Allah, fa'a'izzani, muliakan kami ya Allah. Tabe, de'na malebbi tauwe nasaba waramparanna, de'na malebbi tauwe nasaba jabatanna. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala marengngi pallebbireng, namomani de'gaga waramparang, napakalebbi tokki tauwe nasaba pakkalebbi'na Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau malebbi nasaba waramparanna, iya napaja sogi, paja malebbi. Iya ko engka tau malebbi nasaba jabatanna, iya napaja jabatanna, iya pensiun, selesai kemuliaan itu. Makanya mintalah kepada Allah, wa inni zalilun. Puang, kami ini hina, kami ini. Iya matuna ka kasi Puangnge. Fa'a'izzani, muliakanlah kami ya Allah. Ini pentingna tu melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya agama kita, setiap aktivitas itu ada doa tersendiri. Mau masuk masjid, ada doanya. Mau masuk WC saja, berdoa. Mau tidur, berdoa. Meloki massibawa, engka to paddoangenna. Tuh. Magi naperluki melo doang ko meloki massibawa? Jakkitaurengngi yakko maggauki sibawaki sitangnge. Jaji wijae wija setang. Coba. Mau naik kendaraan, meki menre kendaraangnge, engka paddoangenna. Iya. Olehnya itu, sebagai motivasi buat kita semua, jangan malas berdoa. Apalagi nangi ko melo yengkalinga paddoanna Pu Imang, wo, luar biasa. Tapi yakin aku, mega paddoanna Pu Imang nangi, mega de napala aku. Iye. Mega de napalai paddoanna Pu Imang nangi, "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik." Ini doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Diminta oleh Rasulullah perbanyak membaca doa ini. "Allahumma ya muqallibal qulub," eh Puang iya pataggiling-gilingi ati, "tsabbit qulubana." Sukkuru nangi batena melo doang nasaba napatujui mukki. Iyaro de napalai nakkadamo amin, engka tawana. Iyaro luppe e, de tawana. Pada to mammotoro. Yako de tissengi mammotoro e surati gandengi. Toh? Ye lattu paggandengi, ko de to taluppa, lattu toki. Masih banyak doanya tadi ini. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiba. Allahumma ighfir lana dzunubana, doa untuk orang tua. Ih, oh, luar biasa. De'gaga pelarangan ri lalenna agamata sebenarnya. Banyak berdoa, tidak ada. Tidak ada pelarangan. Idi mi tau lino maderri mangingngi ko malampe ladde paddoanna Pu Imang. Magi, Pak, tuli masike. Maka nalampe. Padahal, wih, sukkuruki nengka melo-melo doangki. Apalagi ko idi makurang bacata. Wih, itu. Makanya Rasulullah mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu siapa yang diterima doanya oleh Allah." Siapakah yang berhak dimintai doanya, Pak sekalian? Pertama, mintalah didoakan oleh orang tua. Makanja ladde itu Nabitta, tomatoatta isuro melo doangki. Melo doangka, Ndo. Kakasi akkattaku. Saya dulu waktu sekolah diajarkan oleh guruta, setiap Anda menghadapi kesulitan, minta orang tuanya didoakan. Jadi, mappamula kasedding iya sanawiyah, iya melo ujian, telo doangka, Ndo, meloki ujian baja. Iye, Nak. Iye nakkeda mo iye, Nak, akkarennuki. Tomatoa itu. Saya lagi lanjut di pondok pesantren. Nah, Pangkajene mengerasi rotte meloka ujian, kasih lagi orang tua, kasih tahu orang tua. Makkotoro makkukue silessurengnge, anure-nurewe, mau berangkat umrah, mau ujian. Iya. Appona na lagi menerima kada, we, podangi indo nilo doang. Kenapa? Karena kita selalu yakin bahwa doa orang tua untuk anaknya tidak ada batasannya kepada Allah. Tega pallawangenna. Makanya bersyukurlah kita yang masih hidup orang tuata. Banyaklah minta didoakan. Sampai saya ujian S2, waktu itu saya di UMI Makassar. Iya, wissenni lettu na Makassar, engkani informasi sebentar jam 12 sudah duhur saya ujian. Pagi itu saya langsung menelpon. Podangi indo, lo doangnga. Sebentar jam sudah duhur saya ujian. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya tidak banyak ditanya oleh dosen, padahal ada lima profesor di depan saya. Makkedani ro sidie, "Oh, ini Pak Lukman. Anak gurunna gurutta Kali Sidenreng." Ya, ini selalu pergi berdakwah. Ya, sikoni ro pakkutanake, Ustaz. Insya Allah. Wih, pajai. Iya. Nah, yang lain, ada yang bertanya satu, dua, paling banyak begitu. Alhamdulillah, saya yakin ini berkat na paddoangenna tomatoae. Makanya Allah berikan kemudahan, insya Allah. Yang kedua, siapa lagi yang berhak diminta untuk didoakan, diminta mendoakan kita? Termasuk al-ulama. Panritae. Tu panritae namo to majjama-jama mi, atau barakka. Inatu kelebihanna di anak pole pesantrengnge, pappuraki sibawa panritae. Natu nakkeda gurutta, iya ko cia mappesantreng anakta namuji siulemmi, mo lalomi. Iya ko ciaki mappesantreng na pabole toni niakku, namo siulemmi, Nak. Iya pokokna siuleng mucau, letteki. Kade aga ro bettuangenna siuleng sedde lo mukki. Iya. Namo digawe mupole, yang penting merica moi. Oh gitu. Iya mula lo mokko pesantrengnge, biasa mukki situda-tudangeng panritae, iye puraki massempajang gurutta, massema imang, alena millau doang, nillau doang maneng santrinna. Fa insyaallah ada berkah. Siapakah al ulama itu? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pewaris para nabinya Allah. Jadi sebenarnya yakko panrita itu melo doangekki, warisi'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala melo doangekki. Senana gurutta Kali Sidenreng. Oh, luar biasa. Ya, almarhum. Ya. Siapa lagi yang berhak untuk minta mendoakan kita? Termasuk orang-orang yang soleh. Ya. Ero termasuk Uwais Al-Qarni, Rasulullah sendiri minta kepada sahabat, "Wahai sahabatku, jika engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah untuk didoakan." Nabitta suroi sahabat e. Magi na tenna Nabitta namelo doangi. Tabe, makanya Khalifah, apa, Khalifah Umar dengan Sayyidina Ali penasarangngi makkeda, magiro Nabitta nasuroki sappa ero Uwais Al-Qarni, nasuro makkeda, "Iyako siruntukki Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Apa kelebihannya orang ini? Ternyata Uwais Al-Qarni adalah orang yang sangat patuh pada orang tuanya. Orang yang soleh. Sampai makkeda Sayyidina Ali siba Khalifah Umar, "Pekkoni bateku tanrangi ko runtu iyaro yasengnge Uwais Al-Qarni, aga tanra-tanranna?" Makkeda, "Iya muruntu'i muajjama, pala i limanna, palengengngi pala limanna. Yakko muruntu'ni ko tu bellang mapute, pastikan itu adalah Uwais Al-Qarni." Dia pemuda dari Yaman. Magi namatara padanna Uwais Al-Qarni? Depa nengka uruntu iya. Okkona kampotta e. 45 taung umurukku. Depa nengka uruntu tau rengi amma'na lo Mekkah. Aja mojo nalo Mekkah. Iya moro ko malasai. Nassuroammi akka jolo. Coba. Aja mo nakkai. Iya moro jolo ko jambangi. Iyanatu iya, ko engka tau mate, makkedaka, "Magi je namusuro teccamme ambo?" Nangka pada manemmukko je tu e. Anakna he, ambo'ta he. Kega pa wettu kira-kira de nengka tagessa-gessa urina tomatoatta. Sampai hari ini, kesempatan yang terakhir kalinya, idi mojo ambo'ta. Kenapa kasih orang? Dan memang afdalnya orang tua kita dimandikan oleh anak-anaknya. Itu setahu saya. Pekko niko de nissengi, itulah pentingnya belajar. Setidaknya engka tatuntuki. Itu. Wedding jaji engka koe tabe. Engka siagaki nabisse ambo'ta wettu tanana. Sekalinna alena de nengka napacci-paccingi urina ambo'na sampai lemma. Padahal itano ke rumah sakit. Maciddi'ni, magani, masirini. Makanya ketika orang tua sakit, sebenarnya yaringngi tu kesempatan mengabdi, berbakti ketika orang tua itu sakit. Iya ko madisingi tomatoae, siaga to bateta tu berbakti ko madising moi, tapi ko malasai, okkoni tu irita. Engka maderri malasa ambo'na, malasa indo'na, tuli sibuk meni ha. Lasa indo' he, aga je jama-jamang siapa aja. Coba. Nah, kembali kepada persoalan sini, tomatoa malebbi ki hadiri. Orang tua saya dulu meninggal. Alamudi cedde pernah dapi corona. Wah, tellumpuleng matena tomatoae, tappengke la corona tama. Awi, cedde nala la corona. Cedde ke cedde ogi si tomatoae. Saya jagai sampai kasi leppu. Tunna malasa. Toro kanja'na pakku biasa ipau tu ri kale-kale. Ah, idi ji pau e. Alhamdulillah, bissaiwi mani kasi wettunna mate, iya pammojo ambo'ku. Kepa wettu sini toto bikin kira-kira karawa iye. Malah justru kadang terbalik. Wettu tabbiccu, ikkasiagaki teme, de naddareke tomatoe. Turi teme mana? Senna tomatoe teme alesi. Kaji tomatoe nissengngi maka muteme alemu ki aya sammatoa maulu. Bingka to tu teme lasa. Engkana anak kasi mi massikola ko pesantrengnge, de najaji, Pak, tarima nasaba wa turi teme. Makkeda maneng kan aku mi pasi pakkapala ustaz e. Ka maka de siddi bapparilluakku, siddi na kamara alalena. Wih, manengka? Nasa tabbe kedua teme si sessiwalni, Pak. Ka made tapatuakeng juru-juru posina, nasala jinna ni. Makkeda te ponrea ulunna, lao gattungngi. Okko pattolo e, Pak, de napaja. Tabbe kedua siwenni. Teme. Maderri naseng makkedaka, ai, meka teddui makkeda tengnga benni tabbului anu, meka sure moto teme memenna. La teme ni. Betul tu lasa. Tapi ini, sini makanya kalau sudah pikun, maulu ni ceritana, ini adalah ujian berat bagi anak-anaknya. Ujian. Iya. Nah, kembali kepada persoalan, mintalah doa kepada semua orang, insya Allah. Selanjutnya, kenapa kita ini mesti berdoa? Orang yang selalu berdoa itu tidak merasa sendiri. Itu miri angingnge. Turi meloloki hale, pura natoro Puangnge, insya Allah. Matedde seddi keyakinangnge to. Iya mana yako miri angingnge, na de nengka tu massempajang, weno, tu melo je, melo de aja nengka tu massempajang, ya. De aja nengka tu melo doangnge. Tapi yako yakingngi makkeda insya Allah sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makanya sahabat Rasulullah ketika tame ko Gua Sur, ikeppung ko kapere e, tasselengi sahabat lagi, pikkoni Sayyidina Umar e. Kene Sayyidina Umar, "La tahzan." Aja masarah. "Innallaha ma'ana," sibawaki Puang Allah Ta'ala. Bahkan ada doa yang diajarkan oleh Nabi Zakaria dalam Al-Quran itu, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri. Alena gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mappagguruangngi paddoangngi, nilorengngi tuli baca tungke-tungke sujud paccappurekki. Bettuanna aga ero? Selalu merasa bersama dengan Allah. "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, aja kasi mita ka ale-ale, Puang. Idi nawakkili kaminang makanja. Selalu ki yakin bersama Allah. Ya. Itu kanja'na ko turi tu melo doang. Iyaro gurutta Doktor Rahim, engka seddi kampong mobbii maccarama. Begitu mau masuk di kampung itu, engka informasi makkeda Texas okko tu kampongnge. Makkeda gurutta, "Sibawaka Puang Allah Ta'ala." Jaji ero naseng wettukku lao, tahammoi naseng otoe. Tapi bukkai naseng kacana, nitai ro kapang makkeda, "Wah, gurutta i passarubeng." Se, labani. Sekalinna naseng meka lisu, newaka ada masyarakat e jamaah koro. Makkeda engka mattaha-tahangi gurutta podammoi makkeda-keda se, pole ka kamponna yanu teppu mua naseng. Iyaro gurutta ro. Tabbagi dua iyaro pemikiran nakkeda, ah, kaji podakka makkeda, we justru etahasi ka lisukku. Iyana nasengnge ko maderri makkuaro engka podangngi makkeda, "Teppu ma." Marommo ni tu riba makkeda, "Ah, pole ka kamponna yanu." Tapi coba gare passiddi anu teko Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ceritanna ro gurutta Prof Rahim. Madari tongeng to je pa engka kampong ilai makkuaro, termasuk daerah Alitta biasa. Ko to melli suke ke to Ustaz, kaye iya moe. Si, tengnga benni sasa, teppu-teppu mua. Aja na teppu asenna, Pak. Rampe-rampe mua, Ustaz. Tapi maderri seddi lo, wei, wei, ro kada makkeda de, sibaki Puang Allah Ta'ala je, insyaallah. Saya diundang ceramah dulu ke Papua. Siaga to tolli nasala le tami Ustaz jolo yobbi. Nanappa ku melo Papua. Ustaz, icucu tu inge ya, Kak. Wih. De ulau tu keme cucu inge. Atur jolo. Aja de tu lo keme cucu inge. Kali ini Pak Ustaz. Saya jalan alhamdulillah sendiri sampai di bandara. Alhamdulillah. Sampai di Sentani, alhamdulillah. Begitu juga ketika kembali, pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Selalu ki yakin dengan doa, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Ya Allah, janganlah Engkau membiarkan kami sendiri, Engkaulah wakil yang terbaik. Iyaro idi jama-jamatta, Pak, makkotosi ro, Pak. Tuntu jokka pada panning e nawan labu kasso to sajana. Pada panning. Panning e labu kasso sajani. Iya, maderri subuh pi to lisu. Biasa tiba di rumah jam 4. Tapi insya Allah selalu ki dengan yakin, dengan doa, insya Allah. Iya. Iya, tapi saya tidak menggurui, makkeda aja temangingi millau doang. Iya, ko engka podangi makkeda makan aja repot millau doang. Pura si massempajang millau doang kusi. Nabitta lagi pau makkeda, "Ayyu du'ai asma." Kega paddoang kaminang matareng natarima Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Jaufal lail," paddoang ri tengnga bennie. Yang kedua, doa sesudah salat lima waktu. Doa sesudah salat fardu. Termasuk matareng tu paddoang ko tu pura massempajang lima waktu. Itu. Ini jangan malas berdoa. Ya, ko tuntunanna alena gurutta Imamul Ghazali, berdoalah kepada Allah dengan pertama rasa tawadu, berendah diri. Di pokokna matunaki yolona Puang Allah Ta'ala, di gaga uleku Puang Ta'ala, itu namanya berendah diri. Yang kedua, besar harapan sampai harus mengangkat tangan ketika berdoa. Kami guru pantu milo dan katu wita napalinna bamaku. Amin. Pada tu makurastara. Amin. Engka si wita na kalimana natumpakasi. De tu de namittahi Allah. Okkuri dia guru, Pak. Kecuali yakko mapeddi sikkuta. Nakenni asam urat. Biasaki urampe ya makkeda itaki gerekko pasae. Engka ga peminta-minta de nakkalimanna. Peminta-minta ku Pangkajenne to? Nisenna iro. Dita Puang. Dita Puang. Okko wi ri lalengnge, uwanta nakka maneng tu limanna iro maminta-minta. Kenapa? Karena besar harapannya untuk dikasih. Makanya dalam kitab Subul Salam, makkedai Nabitta, napusiri Puang Allah Ta'ala de natarima paddoanna atanna, iya engkai millau doang nakka limanna, fa insyaallah. Makanya, afdalnya berdoa itu yang mana? Afdalnya adalah berdoa dengan mengangkat tangan. Silakan buka kitab kumpulan hadis qudsi. Rasulullah ketika berdoa kepada Allah, farafa'a yadaihi, justru Rasulullah mengangkat tangannya. Sampai Rasulullah berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, de miro nisseng narempekka, arengngi petunjuk. Itu doa Rasulullah ketika di Taif, ketika diserang oleh orang-orang kafir. Ya, de wakkeda sala iya ko ditakkalima tadi, kada mak malebbi iya ko yakkalimae. Melo doang, insyaallah. Ini penting. Ya. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi ki hadirin. Orang yang selalu berdoa juga, maka dia akan merasa tenang. Karena berdoa bagian daripada berzikir. Keda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah." Orang-orang beriman itu tenteram jiwanya, tenangi pappeneddinna nasaba engkai simata massikkiri di Puang Allah Ta'ala. Ala, ingatlah, tidak ada yang bisa menenteramkan jiwa kecuali bidzikrillah, berzikir kepada Allah. Jadi merasa tenang. Sehingga hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, jadi iya tu to megai maddoang, merasa diri lemah, merasa diri punya kekurangan, merasa diri sebagai hamba. Iya. Nabiullah sendiri merasa diri sebagai hamba, padahal dia rasul. Surona Puang Allah Ta'ala, to ripojinna Puang Allah Ta'ala tanpa berdoa sebenarnya ketika ada masalah langsung Allah turunkan itu pertolongannya pada hambanya Muhammad. Tapi Rasulullah karena merasa hina, merasa lemah, maka Rasulullah pun selalu mengajarkan pada kita, jangan berhenti berdoa. Bahkan Allah sendiri, kenapa kita harus berdoa? Nomor siddi nampe perlu nato millau doang, nasaba Puang Allah Ta'ala suroki sendiri millau doang. "Ud'uni astajib lakum." Illauki naseng Puang Allah Ta'ala, wariaki. Yang kedua, yang pengi parellu simata millau doaki ri Puang Allah Ta'ala, supaya nissengi Puang Allah Ta'ala makkada, "Iya takku betul-betul butuh pada saya," sehingga dia selalu berdoa kepada saya. Dan yang ketiga, intinya adalah, magi naparelluki millau doang, supaya nissengi Puang Allah Ta'ala makkada, "Oh iya takku e, okkomo iya monro millau. Tania to okko laingnge." Kan sekarang ini banyak orang berdoa, Pak, bukan hanya minta pada Allah. Engka tau millau doang okko batue. Nih, engka tau millau doang okko aju-kajungnge. Engka tau millau doang okko anak wallinna. Ah, ini bahaya ini. Iya ko massui kekasi koro kampongnge, massui, tappa nakenni kecelakaan anakna, makkeda nenena, "Deji muappermisi, na ko silessuremmu mujokka." Nauzubillah. Keni perlu mani pallempureki, Pak, tabe ah. Isengngi tu anak walli mapaccing. Aja natasaraiwi, bettuanna aja tasarai. Mannessa suruga. Bahkan idi tomatoa iya ko isabbarakengngi nasaba mate anakta, de'pa naballe ge, makkeda Nabitta, napaccio tomatoanna tama suruga. Makkeda Nabitta, niga mate anakna dua, na de'pa naballe ge, nasabbarakengngi, napaccioi duae tomatoanna tama suruga. Makkeda sahaba, "Ya Rasulullah, pekko ko ciddimi?" Makkeda Nabitta, "Namo ciddimi, iyako nasabbarakeng moi, napaccioi tomatoanna tama suruga." Magai, sisala metto tu yakko anak-anak malolo umuru'na mate, musibahnya orang, sedihnya orang, memang luar biasa. Dibandingkan yakko tomatoa mate, Pak. Iya, apa yakko tomatoa mate, de' namega pakkutanana tau e. Iya. Itu mate nasayana, sasiami umuru'na, nasa kepala rua, nasa wedding memang. Makkeda mi te, "Oh, wedding memang." Selesai, Pak, tu. Tapi ko anak biccu mate magi memang, kasi malasa gi, kecelakaan gi, maga gi. Wih, pada akhirnya sedihnya orang luar biasa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadir, insya Allah, inilah pentingnya kita selalu berdoa kepada Allah. Dan bukan berarti ketika kita berdoa tidak sesuai dengan harapan, bukan berarti Allah tidak menerima doa kita. Wedding jaji to millau doang esso wenni, lengngi yillau, lengngi napasidupaiyangngi Puangnge. Tapi iya ko tapunya memmoi iyaro, termasuk tu natarimani paddoatta Puang Allah Ta'ala. Pamanya atillau, beyarekki. De napusussai. Kade, iya tona kaminang makanja naseng Puangnge. Berarti naterima itu pada tu Puang Allah, walaupun tidak sesuai dengan yang kita minta, insya Allah. Demikian saya akhiri dengan ucapan taddampengi engka narekko engka tappesala. Saya akhiri dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.